Vaihawmte bung som leni Jephthah le Ephraimi te huan Ephraimte aki kai khom wa malam zuanin apai wa Jephthah kianga bangziaka amon suante do dia hong pai phei a na kiang a ho dia hon chial samlo na in to ka hon buhal khom ding u achi u hi Jephthah in akyang wa amon suante kamite to thei top so in kado wa kahon sablai in akhut wa kipan in la nahon hun khi ut ke wa huchi in nahon hun khenwam ke u chi kathei takin si khok salo hial in kan kapang a amon suante do ding in kakwan a huchi in topan amaute ka khota ahon pia hi hoizakin bangziaka hondo dia tunia ahung kwan nahi wa achi hi huchin Jephthah in Gilead mi teng akai khom a Ephraim te adota hi Gilead ten Ephraim te athat u hi no Gilead te Ephraim te le Manasseh te laka a galtai wakwai mai te nahi u achi izyak un Gilead ten Ephraim te ma in Jordan lui kaina te anala wa hichi ahong hi a Ephraim mi suak taten kahong gal ka ading u achi chiang un Gilead ten akyang a Ephraim mi nahi hia anachi zel un aman hilowe achi le akyang a Shibolet chima adi anachi wa aman Sibolet achi zozela alo chian thei ke hi huchi in aman wa Jordan lui kaina te anathat zel u huchi in huai tung a Ephraim te sing lile sang ni athat u hi Jephthah in Israel te tunga kum guk vai ahoma huchi in asita a Gilead gama khwa khata avui u hi Ibzan Elon le Abdon anungin Bethel ami Ibzan in Israel te tunga vai ahom hi aman tapa som thum le tanu som thum ani hi atanu te gamdanga asola atapa te ading in gamdanga pan tanu som thum api sakhi aman Israel te tunga kum sagi vai ahom hi Ibzan asita a Bethlehem a avoi u anung in Zebulun mi Elon in Israel te tunga vai ahoma Israel te tunga kum som vai ahom hi Zebulun in mi Elon asita a Zebulun gama Aizalon a avoi u hi huainung in Pirathon mi Hillel tapa Abdon in Israel te tunga vai ahom hi aman tapa som li le sabul tung no som sagi tunga tuang zel tupa som thum ani hi aman Israel te tunga kum gyat vai ahom hi Parithon mi Hillel tapa Abdon asita a Ephraim gam Amalek mi te tanggama Pirathon a avoi ta u